sayanga fomonongina kubanza onchima mia wonso kwangeye ya fana kadinge wakala inzulame ya mbote ya kala onge yose fulu ya wonso kumbwa konya fofa muntima momono ya tula inzulame dianu vokwa kala yonge fakimusi umbanzanga mpe kuna wile umbanzange moyo yaye mwana mame umbanzanga umbanzange moyo yaye mwana mame umbanzanga. Mes amis, mes frères et sœurs, ici Congo, nous sommes le 4 juin 2022, le jour où nous avons repris nos activités dans notre association ici Congo. Nous avons mis du temps à cause de maladies moment qui est en Congo, nous avons utilisé un kodiongo. Quand tu es comme tu as la kalinhu, ukaikundu, kende kona katuka, hakuno kabansi sako. Kwa yeno, kilompangiza meko, kilwakundiko, avon kamolare. Il y a un seul studio ici Congo, la Gituyam. Dianu makidenta ngouno. Yakuvana, yakuluvana, mala to l'État. Yankumba tete. Comme na ka kilo kodiongo, yakuna keta kwendela. Ono elu kantete, ilu kutakono lantete, onu. Nous n'étions pas nombreux. Comme vous le voyez, vous allez le voir sur les images qui suivent. Mais c'était un jour symbolique de la relance. Nous avons relancé nos activités en tant que Weshikongo. Nous ne sommes pas des gens qui lâchent facilement. Non. Au lieu de nous dire que c'est comme que l'on croit beaucoup. Un peu banana voito ça vaut le lait de l'encore et même pas de quoi ça va n'anime un peu que te want que le lait de l'euro le ne faut venir te chikongo le géo moi chaque kalanga au quatre là le lait de l'encore na ko bi mako on mutu le kala bampugul quand tu me ne ko kwete sanga Omoshi Congo, que le lien de l'Angomoko. Tu n'as malaka, tu n'as bien sanga. Quand tu continues à m'entendre, je vous donne rapidement le compte rendu de la réunion d'aujourd'hui. Et vous verrez que nous n'étions pas nombreux, mais le noyau dur est là et il suffit que 2-3 soient encore là. Nous tenons. La reprise, elle est là. Demain, vous allez entendre parler de Chikongo. Ceux qui dorment encore dans cette affaire-là, ils ont intérêt à se réveiller. Les temps sont révolus. Nous devons changer de stratégie, de croire à ce que nous sommes les Chikongo. Ce n'est pas le moment de parler, de critiquer. Nous, les Chikongo, on ne fait pas ceci, on ne fait pas. La division ne profite pas à ceux qui divisent. N'oubliez jamais ça. C'est pas moi qui veux vous apprendre ça, je ne suis pas français. Quand vous entendez diviser pour mieux régner, c'est ça que d'autres sont en train de faire aujourd'hui. Ils se disent, et si Congo, un Congo, à tout cas Congo, quand si, Manabe Zolango yao, yao kaka bazayana, yao et si Congo. Je l'ai toujours dit. Ça ne profitera pas à nous, les Chikongo du royaume. Non. L'union fait la force, mes amis. Comme disait mon grand frère,
United. When we are together, we win. But separated, we fall. United, nous sommes forts. Votre tomenesi manayeta onso. Ngolo tunazao. Quand tu vois tout vambana, le vun. Kemaoko. Il y a un autre d'aujourd'hui. Nous avons eu rapidement l'ordre du jour. Nous avons eu 2 points essentiels. Le premier point, c'était la reprise des activités. Et sur ce point, nous avons fait l'état actuel des associations. Et dans l'état actuel, nous nous sommes dit que nous n'avons pas de reproche à faire à personne parce que nous avons arrêté nos activités, pas par notre propre volonté. C'est par rapport au code que vous connaissez, mais c'est fini. Il est derrière nous. Donc, il n'y a pas de reproche à faire à personne. Donc, l'association est là, les hommes sont là. Notre réunion a été programmée, mais il y a d'autres événements qui ont intervenu. Les gens étaient, comment je peux dire, partagés. Tant mieux. Mais nous étions là. 2, 3, 4, nous étions là. Pour vous dire que il y a ceux qui ne lâchent pas, hein. Si vous n'êtes pas parmi ceux-là, il est temps, hein. Le deuxième point, rapidement, c'était la vision. Dans la vision, nous avions eu, là je survole, hein. Je n'ai pas trop le temps à faire, vous n'aviez qu'à venir. Mais bon, je ne vous condamne pas non plus. Donc rapidement, nous avons revu un peu notre vision les années passées, où nous avions des grands événements qui étaient préparés pour les années passées, mais bref, on n'a pas pu les faire à cause de ce que vous connaissez. Donc, la vision que nous avons aujourd'hui, l'année prochaine, c'est de faire une grande rencontre familiale. Pas un événement du genre grande salle. Non, pour l'instant, nous pensons plutôt à un événement, à une rencontre familiale dans un parc que nous avons déjà ciblé, où nous venons entre nous, nous rencontrer, parler, manger et boire ensemble, parler de nous en famille. Hein. C'est ça. D'abord, après le reste viendra. Nous avons passé des moments difficiles, nous avons perdu des membres de la famille, nous avons perdu des amis, nous avons perdu question de penser à leur mémoire et d'oublier un peu, et de penser que nous sommes en vie. Après tout, nous devons vivre. Et c'est vraiment du fond du cœur que nous allons le faire. Après, le reste viendra. Donc, à court terme, la première vision que nous avons pu mettre sur table, c'est celle-là. Alors, au niveau de la sensibilisation, il faut une sensibilisation générale. Réveillons-nous. Réveillons-nous pour dire que n'abandonnez pas. Et que vous gagnez toki aki. Que l'ouyambulako. Quand tu vois quelqu'un à côté de toi qui dort, réveille-le. Quand tu vois quelqu'un à côté de toi qui te dit, ne va pas là-bas, ça n'a rien à voir sur le cinéma, dis-lui que tu es un destructeur. Tu n'es pas Mouchikongo, tu n'as pas du sang Congo dans tes veines. Nous qui avons le sang Congo du royaume, pour beaucoup d'entre nous qui sommes du clan des descendants du roi, le Keni, comme je vous ai toujours dit, mon nom veut mal au Keni. Et vous vous reconnaissez d'ailleurs beaucoup. Donc pour dire que nous n'abandonnons pas, c'est la valeur de ce que nous sommes, que nous voulons transmettre aussi à nos enfants. Ils commencent à prendre goût. Hein? Voilà, ça c'était pour la mobilisation, la sensibilisation. Et puis prochainement,
nous avons pensé que nous devons accélérer les réunions. Le mois de juillet, début juillet, on aura encore une réunion. Peu importe les vacances, tout le monde ne part pas en vacances. Ceux qui seront disponibles, il y aura la réunion début juillet, préparez-vous. Nous serons encore ensemble pour relancer. Les gros projets sont là. Moi qui vous parle ici, je suis presque en Angola, plus qu'ici. S'il y a des projets que nous devons mettre sur table, vous serez étonnés. Hein? On en a des projets pour notre région, pour nous-mêmes, pour ce que nous sommes, et ce Congo. Mais, donnons-nous main dans la main, ne nous décourageons pas. Laissez l'antagonisme derrière. Nous, on est pas Congo, nous, on est ceci, cela, mais vous vous entendez pas. Vous faites la joie de qui? Vous faites la joie de qui? Je ne vais pas vous donner des leçons là-dessus. On a trop reçu des leçons. Mais au cas là, on tombe. Nga sumu. Quand tu es sumu ko, on a mis quoi kenda? Tala on a kato vanga. Tondombe. Tu n'as pas kiese. Tu veux du maonso. Tu veux du ngangu. Omundele, tu so de munanki. Yale kiso aketo, ikivanga. Omundele una keno unu. Maonso ke stadilanga. Akwe ke bakilanga. Kuna kwa eto quoi. Je ne vous apprends pas l'histoire. Alors, pendant plus de 2 ans, nous avons arrêté nos activités. Effectivement, la caisse était fermée. Alors, nous avons décidé, la dernière fois que nous avons eu la réunion, c'était le 1er février 2020. Avant cela, notre secrétaire trésorier, Madouda, avait fait, comment le rappelle, il avait fait des fichiers pour rappeler à chacun de nous quels étaient ses retards de cotisation. Nous sommes convenus aujourd'hui que à partir du mois de février 2020 jusqu'à aujourd'hui, ça ne compte pas. Mais ceux qui avaient des dettes à la caisse jusqu'au 20 février 2020, ils doivent régulariser. Parce que d'autres ont cotisé. Si demain la caisse s'ouvre et qu'ils doivent en profiter, ils ne vont pas profiter sur la gueule des autres. Ça ne marche pas comme ça. Donc, chacun de nous doit se préparer à rattraper ce retard de cotisation avant Covid. Entre le Covid et aujourd'hui, c'est une autre chose. Voilà. Nous avons aussi eu la présence d'une nouvelle Ojituketo qui est venue aujourd'hui. Féliciane qui était venue aujourd'hui. Nous avons beaucoup apprécié. Elle n'a jamais été là. Elle a eu des échos. Elle était venue ici. Nous lui avons dit, pour ceux qui viennent pour la première fois faire partie de l'association, ils sont exonérés de retard. Ils ont que 15 € à payer pour s'acquitter de tout ce que les autres ont contribué avant. Voilà, elle est saisie, elle était enthousiasmée. Vous la verrez sur la photo. Donc voilà, en gros, ce que j'avais à vous partager pour la réunion d'aujourd'hui. Je ne sais pas pourquoi dire. On a traité certaines choses en détail, mais aujourd'hui, je vous relate tout simplement ça. Voilà pour relancer notre affaire. Toi, Chikongo. Que tu yoyangako. Omu Chikongo ke yoyangako. Quelque oko ngake tabake kimpandako. Aka ke bezangako fo. Akwe matoka. Tu ne tabake kimpanda. Achike wako maluta. Manka katuta tala wao. Jevo. Wana ngino mono. Mavimpi menu metuka daga kwa mono. Oye no doje. Omanu elensamu. Onduka ngudanga mafuti lovo pela kana mongo manta nini. Nutuma kalamu na jinje jeune. Ontame kalu sakumona. Kikulo sisankatuko. Manamelanda. Malongi. Yingana. Ntuma molandanga. Lene moyeni ngimpe. La selanga mo. Ntuma likulu jola. Ntama kalu sakumona.
Impangiza meshikongo mavimpi meno metuko kwa mwana weno. Tumelezaya. Unakulukila. Manuele Nsambu. Onduko ngudan kama mfuti levo velanga vana bongo antanini. Ilumbu shakidiki. Kiliwidi yoke ndinga yai. Ndinga luvu vamu, ndinga vevoka. Vamanga mwana nkombwa wana ngani. Wana fumu meshikongo. Mavimpi meno. Mama lakazi metuko kwa mwana. No. Jamwe gina dia wakulu vovesa. Kanti maonso vovango mono. Kimetuka mwana ntwa meko. Mnankanda Nzambi. No. Mnankanda. Aingana. Ngana. Kingana. Makumole jole. Mnalonga sambanu. Hauna kavova. Longo kwa mwana njila kilanda. Kuma ake kula. Avo ake nunuva. Kikatuka voko. Kikatuka moko. Anakunlonga. Masona ma. Nakanda Nzambi. Kanchi. Mnatuma zaya. Kinjole vova. Sivi. Impangiza me sivi. Tunamona wao. Owano te shikongo. Kibeta sompa besinchiko. Atutu. Nene vova kutu. Kibena kutuko. Abena vovano te shikongo. Beta sompa shikongo. Avantruka Kongo. Avant Congo. Bena sompa mindele. Bena sompa. Kuna beba Chinois. Kana banani. Kesumo kwandiko. Kanchi. Ametu lunga kakawa neto. Kebe sompela nga kaka eshikongo ko. Avantruka Kongo. Tomatona. Ketu yo yiko. Koma akuluba vova. Vokwa fudiko komene vangwa ko. Ono mwana moshi. Wanipe cheka utowana. Omba jinjambio jei. Ketu yo yiko. Tetuma longa nga kako wane eto. Kana kutu kumi. Avo kumie nana bena. Kana moshi. Cheka futulomenga. Ingeta. Iludi kutu. Luwa. Kuna mbumbuzi. Kwa kala mwana nkento. Fimona mwana fia mbote. Fia toma tuluka. Savonga unavavonga ya moshi. Von mwana ndio unake na savo. Olina kudia muluku. Mwana mbote. Watoma lemba mampe. Watoma zala. Watoma tuluka. Omesho ngama nuni. Onwa savo. Vosevele savo. Tala. Akala. Pena quiz. Tuka kuna ndamu asumpi kwa kuna. Nkela sumpi unakuiza. Lwaka mbada Kongo luta. Kalambata, Senge, Kijaya, Lukuchi, Ngando. Benakuiza. Teo wanambumbu ichi. Kuzaka koyu. Kijole kameko. Kuzaka koyu kijole kameko. Lumbuke. Longa. Kijole kameko. Kengeko. Ongekuto. Che unakiao. Omwasi kutu waiza. Akatoma kuntala.
Umona ngena kusomponge gola meno. Ujombe golo meno. Katula nyada onda jo wivwa. Ake yai. Ifi mona fianga ni savo. Amato ko bayoyele. Ke moshiko. Majakongo ninganene. Eka kine lumbu. Kovo Wena kuna sandu ya ngombe. Wena sume mpaka sa wenu mpaka tatudia. Bako jombu njandi bashimile njela. Ngombe wo. Atala kaka. Yakala di mwisho wakala wana ndambo. Watoma vuata. Suka mvuato kibeni watavo. Yani mutu bogare. Auna wafo vanga akulu. Bogare. Mfwenge. Nzaka. Ensapa tu savo. Vo ukitadidi unakuimona. Aka mona nkente kuvo. Ujachukwa nkwandi. Yampangi. Tala vana lumoncho. Toma tala. Akata. Eyai. Ova wasavo kulutiko. Yani kuvo. Emona nkento. Doroko diako. Zolele moke na ngei. Oyando tadedi. Omona ngei. Akatoma tala, atoma voata. Onkila mfwenge wana fulu. Enchuku zatoma pentwa. Enjevo zatoma sanwa. Ngaza mono. Kasha ya zamono jeshundi. Kelimuno kaya ongako. Mpangizami. Onkanda nzambi wa ukelusaka nena ngako. Luvujo omalongi. Kumungwandi yosandi. Batoma vano malongi kume mwaneto. Kaya kaluta vavo ngei. Ya otu beta kuza kwa namakalako. Kiba fueneko. Kaya kaluta vavo ngei. Katoka kuna zulu kwa mvangetwe. Bayoyele. Kidi ambuko. Wakuna ngombe kene. Kuna wenji. Kuna zandu ya ngombe. Jole moke. Ngei kibeni. Ofina mene. Enkumbu makunani. Ovene enkumbu. Watoma zala. Watoma vango ngei kwa mfumo nzambi. Tala mfumo na unangini. Tala. Izolele. Muna ukiswa kama wana makalako. Izolele. Toma kuntala. Ok, kedi ambuko. Nje komevo. Wena, vuta kuna vata. Kuzi de somba. Mpaka sadu. Ok. Baka za zenjimbo. Kudikile deke mpaka sa. Vutuka. Vovoka sako. Yakala di moshi. Unjolele. Ekalumingo. Shekeza. Kantake kuiza savo. Walunga kaneke kuiza. Maoso. Ekalumingo wafite mansa. Kuma tumani kunjole kibeni. Kuma tumafuva sako yongo wako. Ujombe. Kediambuko. Ezazi. Kudikila. Umadia. Efiku ngufi fifangei. Tulava na vao. Ujombe. Kati kufifuka muntuko. Ekalumingo. Omono. Ifamilia ame. Tualuaka. Kediambuko. Unakwenda. Ukotele kuna mweke. Sabu yakala unatuma tala kwa wow. Ye no mono tala. Watuma saleyo maji. Watuma tuluka. Kotele kuna wenji. Kuna zandu. Zandu ya ngombe. Ayabaze kwao. Ngombe.
somele maonso omen vaiki bakumbunda katile sisa vanandioyo basumele njela bavutukidi loka kunanjo papa mama omono ki yo tumebe kushanga bavana magolo meno matunga mama kananki nous savons oyakala diame onu yimwene akweko kuna ngona zandu ya ngombe kanti tala njimbo izazi zikaveni kuva kalumingu shekeza lwamonana kavanga maonso kumanjikolanga okekelanga kwa kusavo maonso kafetu momanse kalumingu savo omono yani okona yandi ose utadile njimbo utadile mpakasa utadile elonga de luko kuvo savo mono obakide lao ngeto akina kazoleka sompa akala yetu ya mpamba ya wantu kutu savu lumbokia kuna kiana nana bena sola tumane bake kibena savo kede njam tutondele bafutiri matondo kwa njam loka kalumingo toko dia yakala savo toko dia fiere toko dia mfunu atoma vuata mofate lengo la nitu odia imoyo ngano afa bangakulu kanti ke mama diako mama malongo impangizam balueke impangizandi embumbu ejisabo ininganene batumene kikwa kuva mono njolele mwaneno yafuana kwame ngideno maonso lelo makina luzolele ono omanso mamu yani intangangele yani kuna fata damu ngake mina kufika bavenge maonso ovene maonso otentele kutu feti batumene di atabo gwangavo nkinji odia yonwa ngeozaya abenata banete katala kake entango mono yandu kuvo etata nzitu nshirian wa mono kone yatungila savo fete kwenda onkento kene muga niko uvenga ko maos mafana kwani onkili atuvingela bakon kenta kwenda yani entaka lutu atekolo ngake bakangile funda maonso oyani mwana nkento yani yakala ya kundiandi sebe kwenda ombunja yani mwana nkento efi mwana ngitakumbokelela efi mwana ombunja ni kuvo mwana fete kwenda yo mutamuka longo nani kuvo katuka sala kikone yakoko sala nani kuvo no fete kwenda kaka nani kuvo kikunatako kizole mamboko mwana ngali kuna longo ya nata omwana didi fete kwenda kaka yombutame oshengu dukuvo omwanetu kwende mbunji yako kama unafanya kuno kwenda akesinga vutuka akelwa kama singa vutuka kwande shwa sala kwako na long lwako kanchuenda yandi oyakala kuvo iludi kwenda nimbiko ali bake funda kwa twende evatare onso mwana wele sabe nkunga me bai savo na ovangavo vive mame vive sa oye te merenge zeto ke jisompela nga muki wete ko kimengo wawana ke kiwete ko ogwa wana omwana ke tobakidi yakala nyambote bena ko savo ogwa ngavo sabe nkunga ensika ngoma sabe na land ate baloka bana bamento mongo wa una wa ndio wa enkumuto ina vila kana ipata
divutu kidi oyao bere kwao baniton kento ao kwenda belelo akavana maza bafete sauko maza momo embu kumwe oyakala kuna simuli ya Brazzaville ke kalanga balweke bakotele muna lungu wendi yakala yowanta nda onso yandi nkento yombunjandi bakotele muna lungu benajimila ka yo onso safo babakidon nkento fi mwana fi mbumbuji wele longo luaka kuna simu kuna simu de Brazzaville bakulumukini aba luaka kaka tale ewantu kina vingile fi mwana fi mbote tudidi bina kwenda tale wantu bina landa kanchi luaka kaka kovo empangyam awe wao kovo sanapi mambo temen lovingela katika jambo vane empoame ai kibaleko kuna njoko bayanchigidi vane empoame oyakala bakidempu oven onke donata alaka empu ya ina ke yandiko kedemuka nanga bena kwen luaka na govava empang awe wa tubakidi savo luvingela kaka si alvano nchangu kidamuko vane kinkutukiam vano zakam katu obakido zaka oven luaka vana va udiaka empang awe mambo de vane kinkutukiam ovene kinkut luaka vano mbacham ovene mbat osudika ka ye kiseko kana we mbokele langa onketo unatal awingi amem ngita mon luaka mambo kede muka niko sota talam kanchi van sampa tu sam bakiden sampa tu oven onketo omwana mana unatala kuvo nki abe ngita ndoji avo maludi ngita mon luaka van ndan suka kawakaka empanya ensunya nkalumbu enikuvo luvingela kedamuka niko kanchi vano malu mami obakido malu oveni batalakaka on velo ulueke yani muntu koka muna mvelo kene malu ko sabempu onzaka maonso deva kasala deva omwana mwana kuvo nkialongo lwalungi domono mwana yakala kuvo kede muka niko olongo ke mvua tuko olongo ke malu ko uiza ngina kuzola kwa tele kunanjo yani mbunjadi kuvo awe impanga awe ntinina wa onseji wao kotele kuna kati kwanjo kawaka konjo ensabi kelekete ombunji kuvo embutame vana tujidi ovava imeni wani unadila wele vana konko unadila eyene mono wakwete eyene mono efumu njambi edodokolo diako unadi sabo lakini changa kukula boto mokadila wawoyandi mbunjandi
wele unagwa wantu benavova wele vana kelo unagwa kawakaka ba mpange wawo ombaji omene lweja vangotia ombaji bediwa ombaji savo tudidon suni kala kuna na pi ombaji suka lweja vangotia tutadia mbishi luliombe ombunju unagwa ushiri kwa ndi mbuta iye ombaji tudilu ombaji tufuidi bena yaolo bena dila nokati kwanjo enjo yakangama kuvena kutu vano vaikila ko dilu bawa kaka vaninga hivyo vanga batala kaka sanga ngungu okuizanga lijo sanga ngungwe osanga ngungu kelunzekwe onkala lunzei onkala wakondontu enkibuka kondelentu lunzei kanchi osanga ngungu kwa kibazeko mnamputo arenie unakuisha olweke wana bakala yani mbuto mbunji kuvo kiludiri yakako lutala benatala lutumatala kweta monokako lutumatala batadi bamwe lumone evundu ladine vundu de fioti la caravana lumone evundu ladine ombaji fuku kutu okumoke kuikwela chavo nteteka kiakwe okuma oyeno mono bana vundu ladine tu vaikila kibekulu diako ombaji kibekulu diako lunyombe lusana pi tudidiko ombaji uvana vundu ladine tu vaikila empangizami esikongo owaneto kibezela ngasopa esikongo ko ya bezaya kanti vanango malongi batoma solanga kana ko tukimo sikongo ko kanti kibataringi kaka njimbuko kibataringi kanga mvua tuko kibataringi no keune ko tu sansila ngo waneto tuma vanango malongi bafedeka batoma sanswa tange kala sikiaku bake diplome vosalo sala toma sala voyakala kuiza toma kuntala endoshe ke fete solampe endoshe mbotembote kuna kusompela oyakala wena endoshe yamana va tofoka na fete toma talampe nga ke yeto ko lusolo luna bofoka na kanchi ke dia ko ke luseke kako avo mvuatu na maonso sana pi ombaji vana vundu ladine tu vaikila empangizame lwako mene osangangu babakili ya waole bena manto nsinga luje sangangu arenie omuto mbunji bena manto nsinga te vana vundu bavaikidi babuidi bantikide ku lwenda lutina bantikino lundu muka
ketina kutuko otina de muda kaka lundu muka muta mbunji kibidi akwa kyokuma kakuna otodanso byaga isa bajulo ekielo batala kaka mutambuti kemende yakoko awe akweba faikidi savo owanta kutu sebe kumvonda kutu utufuni ubadili kala no va vai balele ai nanga lulanda bati lulanda danga batini lulanda dufete kuba bakaji jevombi agiyaya umutambunji baleke vana maza vana baliwaki laba iza onkwa lungu vuna vana kuvo etata dodoko yako utushaula kuma savo sebekutuvonda dodoko yako utushaula dodoko yako akatoma tala kuvo onge mwananke tukengeko yadi sompa kuna mbumbuji kengeko wafo mono golo menwe wa mono ya lusaula kama ngewa tuka kuna kukala ngomfumo njambe katala kunchompa kako mono golo meno mbe wa golo meno ke kusaula ko mbwankando ujombe ndiri kodi yako luvunu onu kekulu saula ko keruta ntanga yinge ko bamuna kaka onkanga onso ulweke Luisa va bene Luisa ai omutambunji itanga vitu kuliko na pele zungake akiyaya tumalunga ngowana kibatadingi njimboko kibatadingi maweteko kendoseko ontimo fete vova javo se wenda kanchi echikongo echibogare zambumu jibene jamunu kaki kuna mbumu bene bogare kuna kalma bene bogare lwaka kuna luvu avu tukanga savo tukamena kuna vanambanda kongo akwende ngatavo maonso mamuna matoma zale bogare empangizama kikaka owanetu baba bakiliaka bavutiku na pelejo ensabe kwelekete omoko kwelekata omalu kwelekata watu shidi wa savo keku ombaji kekulendo kiako ketuvingela kutu diaka ko afekte diwa atomene kanga kibenza atomene bini kenjo ba tudi di intime mine ngolo ba atomene kanga kibenenjo elelo mabuidi mamene obanga bo bividi bitele nkesha kela kake ntanga nanga ola mochika ya sala batala kaka usanga ngumukani diaka kiludidiko tunakwenda wao fuku kutukwenda hunu kituvingila nkokela ko fuku evundi ya linya bakangididio kachulutala banandamu numone vundi ya linya ya kete numone dombe vana tu vaikila yoko uva tu vaikila mpangiza usanga ubabakidi ina manton singa yavana vundi ya kete bavaikidi babudi kuna nima kuna mpukulu bayanchikidoti ketina ko lundu muka fuku
akwa kenga kakukuma baliko vananda mamaza kuva que tu nilaka vana tokidiko ozono nanga tubakulu monso atu kulumuka tu manto fimo ngofa vina nanga kwa kuna tuta mona muntu iludi babakidelu monso kulumukina ba manto mongo baloka vananda mamaza takaka elungo kinakuba vingila utusaula akweli kuna atuzolofutuka kuna mbumbuzi tukalanga akweli kuna mbumbuzi embuzi kana jankama de kujambuko telu salo kuma aluluka kuna iluluzaye mpangezame ubabakidi ubasidi muna lungu batukidi kuna simulia Brazzaville bavutukidi abalwaka wandi yakala dina kuvo onompe ya vita akuita kusompa ya vita kusompa ngeka chikwazola ko kanti akinavo kwanzola ko tunaka ni diamoko mono timambo tengena ngena wao jano ilusaudi lone kambote ntame kakala yenu babanya kutuvo nanga kutu kadi kuba natako avo vanamata kati kuba unakatu kamata kati kuba chisa kuma akaba vo bisavo ya nimpe wakwita na mbomboji ba hilo akela kutu kuna ndamuko kumonge mono pe ya isa ya vita kusompa kati kwa zolako kati kidamuka noko ya mla lusaula basawedi bashiti Kiamalu te baina vituka ya kuna mbumbushi aba loaka veteran vimba veteran onto eyen ifuma na mano vutuki awe chavo tala onaka kituka ngansinga wanavaka losani odididi kuvoisha esedia mesavo undoloka dodoko lodiako kivangela lodiaka ko umalingi maonso wampana kele yawa kele ke aina yombunja mempe ko ngaki vutuki diko tala mana tumweni yo utumene vova mocho kamon ose kuvoke demoko niko kuvangela lodiaka ko udombe ingeta bavangela ka nkinja nkaka kuma omwana wana badi diwa kuna fimu na Brazzaville bavutokidi jana mpangizame uvangavo tumavanga ka wana kebe gwangako kajame bwa mutaseme vava ekimpa lapa ke bazole jambo la kokuma yando una ndosha mbote yandi watoma tuluka tabaka akala ya onso ke yaudiaka ko oyuna njimbu oyuna ye kalu oyuna maonso ibe vavanga tuna momona kwako umatongo maonso ko mawana akaka benasomba munda binankanda akaka benasomba munda njimbu kanchi yaki bwaka kasavo luna mona yero moshi oyakala kutu savo kana moshi kwei otinini kwa bagidon kandandi otinini kwandi enjibu za onso na mwana wasiso kwa mase avo kwa kiseko kanani osilizo vitola otinine kwandi imana tutamona wao lukeba ivovakawana tuvovakawana eto batsobefu bana mwini ngono onkanda nzambi ona vava tumakubalonga ngokanda nzambi wana kebete ngankanda nzambi ko ya bete kutumwene mpasi kakala kwa kumputu kakala kuna mazumbo meto owana tanduka aki ko wana mbote ko twazole ka bechinchiko kuma bete eshinchi twene njimbo ko kaletu lu video tumalongo wana anjamu kakala yenu kalucha kumona ina tumakulu zola kyamane shiko kemanchaka ko mankanda njambi tumasala njambi kalucha kumona